Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu, yang dirasakan apa sakitnya? Niki, Pak, niki korokan kuatan mboten nate waras. Nggak pernah waras. Pun 5 bulan. 5 bulan. Meriah kayak ono Pokoke ulere ngono ta? nggih, koyo waras-warase pun mboten karu-karuan sampe ngeluarkan dak sing mboten karu-karuan baru. Sampe mutan-mutan niku baru saged tilem. Biasane ngoten bengi. Selain itu nopo? Selain niku nggih. Sesek, Nggih susah soalnya napa watuk niku wau. linu-linu, ada nggak? Karu-karuan kula niku aku. Yang sampai tak delok-delokane watu tapi kelihatannya semua itu sakit dari kaki sampai kepala. Kaki Sama kaki niki. kaki sebelah kiri ya sakit, kaki kanan ya sakit, lambungnya kanan kiri ulu hati ya sakit, paru-paru sakit, jantung juga sakit, otak besar otak kecil aliran darah ya kurang lancar, tangan kiri normal, tangan kanan sakit. Tangan kiri normal, tak tekan gini aman nggak sakit, kalau ini pasti sakit. Nggih. Ya, ini nggak bisa dibohongi, itu pasti. Nggih. Namanya lengkapnya siapa, Bu? Ibu Sumarni. Siapa? Ibu Sumarni. Nini Sumarni. Nggih. Oke. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Mudah-mudahan atas izin dari Allah sampean ke sini niatnya niat berobat ibadah karena Allah Taala. Salah bisa sembuh karena Allah Taala. Nini Sumarni. Nggih. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sikirkan ya Allah penyakitnya itu. Barakatil Fatihah. Hanya pada Allah sungguh tak punya kedua dari ujung kaki sampai ke masuk Orang nang dia tak tenang. Ada mari-mari tak tenang ke. Iya, mami boleh sik kok susu. Mami pengen jopo. kaki kanan kiri sudah normal, lambung kanan kiri hati sudah normal, paru-paru normal, tak besar dari aliran tenggorokan ibu lilian masih ada sedikit.
Kamu baca itu Allah tak aja ya, tinggal yang Quran ini, yang lainnya udah sembuh. Terus ada yang tertahan. Tertahan, soalnya ditahan ini, ya, dililit, ada yang lilit, ya, tahan sekarang. Pembarakannya ini juga punya cincin yang sudah banyak masuk lagi. Karena rasa no, kan enggak ngajar. Pun bantuan. Mungkin ganjel, tadi ada sisa-sisanya, tadi dililit. Lilitannya tak lepas, tinggal ganjilnya ini. Nah, ini sudah lepas atas sikit dan tidak Allah. Tinggal keju, enteng. Cincin yang sudah keluar dan itu masuk lagi, singkirkan ya Allah, la ilaha illallah Muhammad. Termasuk dagangan sampai yang jualan di sana itu ada sesuatunya, tak buang dari sini ya, la ilaha illallah. Dari ujung kaki sampai kepala sudah bagus. Dari ujung kaki sampai kepala badan sampai sudah sehat, termasuk gorokan yang gatel, tapi memang gatel-gatel apa ya, kayak ular. Terus ada ikatan tadi tak lepas, sudah dilepas baru dibuang. Penyakit kalau sudah keluar ya ini kalau tak keras kayak gini. Halus, sampai buat jalan sekarang, buat jalan. Kalau yang ini enteng. Mau keluar teman nggih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan atas izin dari Allah sampean ke sini berobat niat silaturahmi karena izin dari Allah. Kalau nggak diizini dan ridhonya Allah, semua itu nggak akan bisa terlaksana. Kemarin 2 minggu yang lalu ke sini karena belum diizin sama yang kuasa, tidak bisa ketemu sama saya. Semua itu atas izin dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Bu, siapa jenis lali rek? Mudah-mudahan Bu Lili Sumarni dikasih kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala selamanya. Kalau memang sakit, orang sakit itu karena izin Allah, tanpa izin Allah nggak akan bisa. Ya Allah kita masuk ke Bu, badannya Bu